Kan caan kan thawk hna lai. Nazi nih an kan kaltak cang i minung kha van chuak pah ko hna selaw. Kan phak bal lomi, kan hmuh bal lomi ni ceu dawh ni sunglawi nihin ni ah dam tein kan phan kho i amah thangṭhatnak caan ṭha zong an kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuchun lamhlat in lamnai in kan member vialte Pathian nih thlaw in chuah ko hna seh ti kha hi ka hmun in thluachuah van in hampiak zong kan duh hna. Lamhlat ah ummi kan Khrihfabu hi kan in ngai hna, kan mitthlam ah nan cuang, nan ca thla kan in campiak peng hna. Pathian nih thlaw in chuah cio ko hna seh ti kha hi ka hmun tein Pathian min tein thluachuah van halpiak hna zong kan van duh. Zeihlan cem tiah kan policy kha van i zoh ta hna si le van remh ta hna si ti kha zaangfah ka van nawl hna. Zapi Bible rel Philippi timi te kha kan van thleng ta lai. Philippi a ngan pathum a hme pakhat in 11 a si lai. Philippi a ngan pathum a hme pakhat in 11 tiang a si lai timi te kha van thlen ta ka duh. A let lei ah hmaizarh caan hmannak timi te kha van zoh ṭhan ta hna usih law hmaizarh caan hmannak thawngṭha chim Reverend Dr. Zawm Van Nun Tluang timi te kha ṭial kan palh sual. Paul Zacung Lian a si lai timi te kha zaangfahnak te nan kan rempiak law ti te kha zaangfah ka van nawl ta hna. Hmaizarh thawngṭha chim kha Paul Zacung Lian tiah van kan rempiak ta law. Kan caan kan thawk ko hna lai. Tuzing ah kan thawknak ding caah Baibal ca ka rel dingmi hi phundang i van chim ahcun a piangthar deuhmi biachim i chim si ahcun Pathian nih bia a ka ruah ti an ti ko lai. Pathian nih biathli a ka chimh, Pathian nih ka nunnak ah bia a ka ruah ti khi a chim hi tam ngai tawn cu. Le an ti hrim lai sinain kei cu ka diang tai tai kan cun ka van ti kho deuh lo ka lung ah khin a chuak tuk ka nunnak ah a lang tuk ve i kan hnu ah Center Area Bible Conference kan kalnak ah kan caan ka tlaihnak ah ka vong rel hoi cang atu zong hi na rel hrimhrim hau ti khi ka lungthin chungah a chuah tuk caah khan ka van rel ṭhan lai i ṭha tein ngai hna usih law na nunnak le ka nunnak kha zohkhek ve hna si law hi kan Bible caan a chim duhmi nun hi ka nei maw timi te kha tu sun ah hin pumpak cio kan nunnak i check hna si ti te kha Pathian min ten sawm ka van in duh hna. Bible ca kan rel lai kan rel dih in hika hin hramthok thlacam tu na thla cam lai kanmah le kan zawn cio te kan dir ko hna lai i thawhlawm kholh lai te tu ah khan ka dir ṭhan ti lai ti te kha Pathian min ten sawm ka van in duh hna. Khrih chung i nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw? Thlarau he i hawikomhnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw in nan i zaangfah maw? Kan fial duhmi hna cu hihi a si, lungthin ah i khat u. Pakhat le pakhat i daw u. Lungrual tein um u. Lungrual tein um u law kaa lawmhnak hi tlinter u. Pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vaa ruat hlah u. Cun midang duhning kha hmuhthiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Nan lungput cu Khrih nih a ngeihmi lungput kha siseh. Cucu Cucu hihi a si: Pathian sinak kha a ngei zungzalmi a si ko nain hramhram in Pathian tluk si awk kha si awk kha cuh awkah a rel lo. Ka duh tukmi te cu nan lungput cu Khrih nih a ngeihmi lungput kha siseh. Cathiang kan relmi Pathian nih thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. thlacamnak a si lai i kan caan kan peh thluahmah ko hna lai. Kan zapi in thlacam hna sih. Dawtnak he khatmi Jehovah khatmi ka Pathian Bawipa zarhkhat chung kan rianṭuannak cio Bawipa nang damnak na pek i thawngpang ṭhalo vialte lakin nang khamh caah ka Bawipa kan lawm tuk hringhran ko. Bawipa tuni nan ceu dawh khuaṭha nan thianghlim hna zong Bawipa dam lawng tein Bawipa nang phakter caah kan lawm tuk hringhran. Bawipa tuzaan tu caan kan hmanmi chungah Bawipa kan hram thawk in kan lai dong tiang nang nih cun daihnak he lam hong hruai ko tiah Khamhtu Jesuh min lawng chan kan Pa Pathian. Amen. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian hmaisabik min thiang thangṭhat ko seh. A dir khomi kan dir hna la le dir kho lomi zong kha kan ṭhum hmun tein Pathian thangṭhat ding ding kan sawm hna. Hramthawk ah nang kan ngei cun timi kan rak thangṭhat hna. Zeizong vial nakin. Kan hmu kan phak bal lomi ni thar caan thar a kan serpiak i a tlang thiang ah biakinn khat te na kan pum khawmtu le kan ca ṭha bik in khua a kan khaan piak zungzaltu kan biakmi kan Pathian nung a hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Pathian mithmai kawl in online in siseh hika hin a biakinn thiang ah pha in a rak rami fanu fapa vialte hna Bawipa nih nan herh ning cio in thluachuahnak in pe ko hna seh. Minung kan herh ning ai dang cio i nan rak rat nan rak rat tikah hin phur a ritmi nan um men lai, lungre a theimi nan um men lai, taksa na re theimi nan um men lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan kamhmi cu ka seihnam kha i bei u, kei cu nunnem ka si caah a ti bantukin hika a tlang thiang ah hin rak rat in amah sinah hin kan lungretheihnak kan sining vialte kha ṭhumh khawh i amah a seihnam kha i phut dingin ka van in sawm ko hna. Hmailei zongah hiti bantukin a biakinn tlaihchan zungzalmi zumtu si ko hna sih ti te zong kha zeihlan cem te ah sawm ka van in duh hna. Kan lamhmi vawlei hi nihin ni kan zoh tik kan cuanh tikah Florida hna ahcun thlichia tilet a hrang i minung tampi harnak a pek hna i an lakṭhik a mui i thlichia tilet nih a khuh hna tampi a ummi kha nan hmuh. Indonesia nuam tak in hlah maw bawlung kan chuih lan ti lio ah an bawlung kun ah buaibai harsatnak a chuak i minung 125 leng nunnak a liam. Vawleicung sipuai vialte ai hni naisai, a cawl a cang, zeitin thla kan ṭhut kan do la tiah vawleicung pumpi Federal Reserve Fund hmanh a thir i thir lio ah hin nang le kei hi a biakinn thiang ah hi bantuk amah thangṭhatnak ding caah caan ah hin amah sinah rak ra hna sih law thlacam hna sih law kan lungretheihnak vialte amah sinah chia hna sih law amah nih hnangamnak daihnak lawmhnak a kan pek ṭhan ko lai ti te kha zeihlan cem te zongah chimta ka van duh. Hika hin Saya Samuel siseh, Saya Mang Lian Thang siseh, nan khuallam nan siangkainak ah hika nan van kan pumhpi i nan cungah kan i lawm. Hipi le nan siangkainak zongah Bawipa nih in pi hna seh, nan mithmai kan hmuh ṭhan hna cungah kan i lawm. Hika hin lam nai deuh ah lam nai lam hlat deuh ah ummi Richard te chung zong si hna seh, a dangdang in tlangval Bawi Lian Hmung zong siseh, nan mithmai kan van in hmuh hna i kan i lawm. Lamhlat tuk a si lomi kan kan member popo cu hika hin hi ti bantukin a tlang thiang ah phanh khawh lengmang zong kha kan zuam piak ko ti te zong kha ka hin nawl ta kan van in duh hna. Thawngthanhnak kan luh hlan te ah nizan ah sunglawi taktak in local CYO hruainak in CYO night kan tuah kho hna i minung ka zong kan tam taktak e tha zong nan pek ti kha a lang. Khrihfabu pakhat community pakhat kan si i kan CO way CYO hruaitu zong e nan khurkhuruahnak le program nan sermi kha a tha taktak. Kan fale nan cawlcangh ning Mr. in Miss kan i thim dak in talent show in fashion in a phunphun idol nan i zuammi kan hmu tikah hin khi kanmah khua kan si lo hlah maw ti tluk dengmang tiang in zeitluk in thla Pathian nih pahrang an pekmi hna kan hmuh tikah dawh ai zuammi zong nan i dawh ning, talent show a tuahmi zong nan thiam ning kan ruahnak leng in thluachuah kan hmu ko ti kha kan hmuhmi si i hmailei zongah CYO hi Pathian nih thluachuah chin lengmang seh law ram le miphun caah hruaitu hna zong in hruai chin lengmang ko hna seh. Sunglawi te kan tuahpiaktu CYO nan cungah kan i lawm tuk ti te kha kan lunglawmhnak pehpar in chim ka van duh. CE lei in Cha School lei zong tluang tein ni ni caan tiang kan Cha School siasiama hna kan kai piaknak cung kan i lawm tuk. E cu ve bantukin kan fanu kan fapa hna hi Pathian bia in nung hna seh, ṭhanglian hna seh tiin nu le pa hna zong zaang hlei cawi tein zingka tuan te tho in nan hong thlah lengmang mi hna kan hmuh kan i lawm. Si lei siasiama nih ka fanu ka fapa hi zei dirhmun ah thla dir, zei camcin thla an nunnak a si chim a ngai ma ngai lo, zei thla a herh a nunnak ah hin tiah ton siasiam ah ton a duhmi paoh cu a zungzal in ton khawh a si. An siasiam ah an chairman sia caw caw siseh an siasiam ah te kha nan fanu kan fanu kan fapa hna an ṭhut an dir ning hmuh kan duh si si ahcun anmah siasiamah te kha ton khawh peng an si ko ti te zong kha tuzing ah hlei tein theihter ṭhan zong kan van in duh hna. Church School siasiamah vialte zong nan cungah kan i lawm. Bawipa nih nan retheihnak in hngalh piak seh, thluachuah pe ko hna seh ti te zong kha nolh ta ṭhan ka van duh. Hmaizarh hi kum khat ah voi khat ah kan tuah tawnmi Pastor Appreciation Sunday a si ding a si. Phundang kan chim si ahcun Pathian nih tukhal a kan chiahpiakmi kan pastor te hna upat peknak zarh sunglawi kan hman ding a si i pastor te rian hi mah duh thimmi si lo, Pathian nih rian a khinhmi a si i kan hmuhmi nak nain kan hmuh lomi a phen ah zeitluk in thla an tuar an tem le zeitluk in thla Khrihfabu caah luhlin in rian an ṭuan timi kha tam tuk mit hmuh mit phen zongah a ummi si caah hi Pathian nih chiti a thuh i kan caah tukhaltu ṭha a chiahmi kan pastor hna upat pek ni Sunday a si lai caah khan lunglawmhnak langhternak ah cabawm tete a duhmi tete zong kan um si si ahcun cabawm tete zong kha hmaizarh ahcun i ken khawh si lai i sunglawi tein pastor upat pek ni Sunday kan hmang te hna lai i minung tampi biakinn thiang zong phanh khawh van i zuam te hna si ti te kha hika an thanh kan van in duh hna. Tuzing ah dawhkhun in kan van hmuhmi kan pangpar hna hi chungkhar Carly nih an van hlutmi a si i a sunglawi tuk, kan i lawm tuk. Tuzing ah hin ka hin leng Bawipar Hniang a nu nih a liam tak, a nu pi Sui Fam Lian nih a liam tak hna kum khat memorial caah theihternak caah siseh, Pu Ṭhalian Bawi le Van Chin Rempi Van Chin Rem i an fa Dawt Vel Sung khun kum hnih tlinnak ah siseh, Bawi Ram Thang le Remhlei Sung Esther Biak Tin Sui kum khat a tlinnak chuahcam ah siseh, Hramuk Bawi le Pi Cer Chin Ṭial an fa Mary Dawt Ṭha Bawi kum khat a tlinnak ah siseh, chungkhar Carly bak nih e biakinn thiang ah hiti bantukin kan fanu kan fapa hna chuahcam lawmhnak ah siseh, nu le hna kan dawtnak kan theih camcinnak ah tiin hlutu fanu fapa vialte hna nan cungah kan i lawmmi Bawipa nih a thar let zapi in a thlaw in chuah hna seh ti te zong kha ka hin thluachuah kan van in ham piak hna. Ṭhitum camtuk ah siseh, chuahni ah siseh, hi bantukin a biakinn thiang kan i pumhnak a dawhter ding le hi bantuk ah thazaang a chuah lengmang mi nan cungah kan i lawm. Hi zing khat i kan ṭamnak hi dollar 100 te a si. Hmailei ah thluachuah na donmi na fanu na fapa sin maw si ah thluachuah na donmi chungin kai tel ve ko la na ti si ahcun ka hin kan nubu Pi Sui Hlei Ṭial amah sinah khan i tel khawh lengmang a si ti te zong kha ka hin nolh kan van duh. Cu khawh cun hi ka zawn te hin nolh ṭhan kan van duhmi cu kan hnu i kan rak thanhmi university vawlei lei siang a kaimi si u, biaknak lei in siang na kaimi si u, nan siang kainak te ah hikan kan Khrihfabu nih scholarship nan cawn nan cannak ding caah tlawmpal te scholarship kan tuahmi te kha um i khate kha sok ding in inn leng te khan ca te kan chiami um i cu te zong cu rak sok cio ding kan in sawm hna. A sok caan kha tu thla dih tiang kan on caah khan cu hlan te ahcun a sok duhmi paohpaoh nih van sok in zungkhan ah khin pek khawh a si. Siangkaimi vialte zong sok ding in kan van in theihter ṭhan hna. Cun kan van hmuhmi te muko te hi kan hnu thla September thla bak i a chuakmi si i muko hi a chung ummi ca cu ramkhel he biaknak he theihtlei he a phunphun in Kawlram van chuahmi si caah hi ukhatan fang te a si. Te he cawk a duhmi num a si ahcun uk hra hrawnghrang te lawng a tang le zungkhan ah pastor pa sinah cawk khawh si la ti te zong kha hika zawn hin thanh kan van in duhmi hna a si. Kan Khrihfabu Bawipa ṭha member vialte zong nan i zuam, cheuhra cheukhat in tampi Pathian sinah nan rak pekmi zong kan hmuh. Building zong in nan pekmi kha tam minung tampi kan hmuh. Nan cungah kan i lawm tuk. Building i a donghnak cem update in tuah ah khan a pemi kha minung 110 tluk nan si. Rian a ṭuanmi paohpaoh dollar 500 cio pek ding timi kha hika hin ceihkhan mi si bantukin innchungkhar hi 170 tluk kan um la tiah kan i ruahchan. E innchung e atu a pe cangmi hi 110 kan si i nu le va nu le va rianṭuan mi kan van zu si si ahcun minung 55 chung 50 le chung nga ni hin an pek cang ti hi a hong lang e. Ein in kan van i tuak si si ahcun cheu thum cheu khat nih hin building ca he tukum ca kan pek cang ti kha a fiang. Cucaah cun a hleice tein atu he October a si i tukum ca a si caah zaanghlei cawi khotu kan kan Khrihfabu building caah building zong hi thlakhat ah hin thong 20 le thong sarih he bill ai pe lengmang mi a si caah hi kan rian rian a ṭuanmi paohpaoh nih cun hi kan building caah zanga te zong hi Pathian caah pei si cu ka pek ve awk a si ko ti nak lungthin te he rian a ṭuanmi vialte nih building fante zong he zaanghlei nan van cawi khawhnak ding caah kan i lawm. Pe chantu vialte nan cung zong kan i lawm ti te kha nolh ta ṭhan kan van duh. Atu ka van ṭum te hin ka hin Pu Duh Cung kanmah CNF USB Regional Secretary a kan ṭuanpiaktu Pu Duh Cung nih amah nih biatawi te ram le miphun kong ah chimnak a kan duhmi te kha a um lai i amah kha caan kan van pek lai nih Pu Duh Cung bantuk USB nih Regional Secretary ah ṭuan kho ding in le state ah a kalnak hi state pahra hrawng si cang. Hi ah hin khual a tlawng i mah innchungkhar hmanh ruat lo ram le miphun caah ai pemi ram le miphun nih kan i bochanmi si. Amah bantuk kan Khrihfabu zong kan neihmi hi kan Khrihfabu zong kan van a ṭha. Bawipa nih hi Pu Duh Cung zong thluachuah sehlaw hmailei ah ai chawi lehnak ram le miphun ai pumpeknak ah chungkhar zong Bawipa nih thluachuah pe ko seh ti zong kha thluachuah kan hman piak i atu cu Pu Duh Cung biatawi chim dingin kan van sawm ko lai. Tampi lunglawmhnak ka nei. Tuchun ah ECBC Khrihfabu nan sinah kai pumh khawh caah tampi lawmhnak ka nei ti kha chim ka duh. State kip ah khual kan tlawn tikah hin kan Khrihfabu kan ngai taktak hna. Pumpak bak hin a tlaih bak kan tlaih i ti kan duh hna. A ngai bak kan ngai hna. Pathian nih ka chim sual ah ka ngaithiam seh law khual kan tlawn ah motor cung vanlawng cung kan tlawn tikah ka nung in ka phan la ti cu kai kai ruat bak lo cu. Sihmanhsehlaw tuzing ah kai pumh khawh te khan kai lawm taktak si tin te kha chim ka duh. Nan dihlak in nan thlacamnak ah siseh zeizong vialte ah thlacam rak kan bawm lengmang u. Miphun ca bia kan chimnak siseh kan holh renak siseh kan khualtlawnnak ah kan bia a nun khawh nakhnga Pathian tel lo cun santlaih lo caah khan thla rak kan campiak u tiah kha hika hmun in zaangfah kan nawl hna. Tuchun ah pastor, church chairman, upa rianṭuantu nih hika hmun ah caan tawite biachim kho ding in caan nan ka pek ca zongah tampi kai lawm. Kannih cu a bu neimi kan si lo caah kan kalnak paoh ah pastor te, church chairman te bochan in heh tiah biachimnak kan pe ko law tiah aho bak kan hauhmi hna a si. Cucaah cun hi Khrihfabu cu a zungzal na kan pek ca kan lawm. A ra laimi caan zongah nun samh tein kan pe lengmang ko u ti zong kha zaangfah kan van nawl hna. Caan tawite hman kai zuam lai. Kan khualtlawnnak vialte ah hin ECBC Khrihfabu hi bochan awk tlak nan si. Kai chawr ngaingai, ka hmai hngal. Hawi hi ka tuknak lengmang hna. ECBC Oklahoma bat awai u cu tluknak tlung nan um lo. Number one kan si tiah ka chim peng. A ruang cu i phorhlawt si loin tu kan tuah bantukin mipi zong nih tuah ve hna seh ti ka duh caah khan chornak bak ah hi ka hmanmi si. Midang state nih hin kanmah kan si ko an ti a si lo. Kannih cu 100 100 ah 70% thomi kan si. Kan thinlung ai pe, kan ruahnak ai pe, kan nun hrim ai hlip ti khan ka chim tawn i kan si re kan chim rual rual in hika hmun ah tukum ah 2022 2021 kan kalnak chungah mi tampi nih chawva nan pek, thazaang nan pek, thlacamnak in nan pek i nan dihlak cung kan alawm. A tangmi ai tel kho ve rih lomi zong caan tampi um rih caah kan kut samh ko hna usih tiah khan zaangfah kan nawl hna. Kan ram kongah phaisa umkalnak kan thei lo ti bantuk khi an chim lengmang. Cucaah cun Kan thawhmi vialte hi 70% cu hriamnam bak aa kal ko. Fiang tein chim ding si. Cucun 30% hi medical le din ei ah a kal ko ti kha fianter ka duh. Cucun voikhat i kahdohnak a chuah tikah hin a tlawm bik dollar thong 30 ca dih peng. Kannih hriam nunnak pek in hriam tlaimi cu aman a fah tuk caah chawvan tah khawh ding si lo. Voi kha phaisa kut an ting thong nga te hna in a kan cah ko. Ting thong thum te hna a kan cah ko. A tlamtlin lo si le mirum hna nih a kan khan piak i duhsah duhsah in tikhin ai pe chan mi kan si. La an herhnak ahcun an ni cu a ming si ralkap rian tuan cu cu ni ah cu nan thlak lai ti thlak si ko. Cu bantuk cun a si caah khan he tiah kan si khawh tawk zuam hna usih. Lairam ah um cio usih law atu ahcun ramtang lakah huaithang lakah cangvat le ruah lakah a thu dir dingmi kan si. Nunnak ai pemi ka thaizing ah zei ka lawh lai an thei bak lo. Cucaah cun kan umnak hmun tein ral tuk khawh kan si. Kan Chinram a dam hlan ahcun nan mitku si a rem bak lai lo. Nan mitku si a rem bak la lo. Fak deuh in khurkhur ruat hmanh a celh nan celh la lo. Kei cu hi ram kong ka chim hin tu hi vei ka thinlung a celh tawn lo. Cucun ka um a um i nanmah zong ka he ti zuam ko hna sih tiah zaangfah kan nawl hna. Nizan ah CYO night ah ka van tel ve i kai lawm ngaingai. A ruang cu kan mino hna nih miphun ram dawtnak kong hla kan upat hna ti bantuk te hna bia nan chim ah khin aw nan thinlung cung ah a lut cang he te thi ah ka ruat. Atu mipi nih kan hman bik mi cu upatnak kan pek hna hei ti bantuk hna kan hman cu mu. Khi bantuk kan thinlung a duhsah duhsah te a lut i kan ram kong hi ruah ahcun ngaih a chia tuk, lung a rawk tuk. Kan ram cu kanmah nih kan ser lo si si ahcun hohmanh a kan ser piak la lo. Kan mafim hna nih tu hi he tiah US rampi zong a chung he tu hi an lut cuahmah tu he an lut i zeitindah olnak a chim ahcun chim lo ding bak a si nain Kawlram phaisa US dollar an khonmi man ka zeitin kan virh khawh la ti tu hi an zuam cuahmah lio si mu. Cu ruang cuan tuk cun suingun chawva he kan herh. Victoria camp ah minung thong zingzan din ei kong a nai biknak ah timit operation tuahnak ah zei bantuk in dah timi khi nam mitthlam pi khin lian ti khi van cuanter law. Cucaah cun chawva cu kan herh hringhran ko ti kha chim ka duhmi si. Nungak tlangval zong i tim tuah ti lo request kan duhmi hna cu nanmah min in minung 15 maw minung pahra maw i timul Victoria camp kan tlawng hna lai. Atu lio ah zan zan bantuk khan kan ralkap pawl moral support a lungdongmi hla va sak piak le bia va chim kha a sunglawi tuk dingmi si. Cucaah cun caan a pe te u ti kha hika hin request kan duh hna. Khrihfabu tampi na tim tu hi Zophei Khrihfabu zong kha nai kan hnu kum an kal kha mu. Khi bantuk kan si i nanmah zong schedule rak suai te u ti kha zaangfah kan nawl hna. Tuzing ah tuchun ah chim ka duh bikmi cu ECBC nan tha ṭhawnter ko u. Nan cungah kan i lawm tuk. Nan tuahsernak vial Bawipa na philh lo. Kan pekmi vialte kan caah ramdamnak si te lai. A dam tikah cun kan dihlak kut si in hallelujah tiah kan chim te ko hna lai. Cucaah cun unau nu le pa hna i zuam ko rih hna usih tiah zaangfah kan nawl hna. Kan ram a ṭhat lo cun zeihmanh kan si kho lo. Hla kan sa tawn. Lairam nangmah lo cun nangmah lo ka tlei kho le e biaknak lo le Lairam lo cu ka nun a tlei kho lo ti bantuk kha kan thin sung lung chungah bia he tiah kan sa. Sihmanhsehlaw tu a sernak ai tel lo a si kho lo. Atu cu chim caan zong si ti lo, ṭuan caan bak a si. Cucaah cun ahohmanh vei um sawh awk ṭha lo. Atu kan thawhmi kan pekmi cu ṭhek pek bantuk a si. Cucaah cun kei kai san lo tim lo Chinmi na si cu nai san dih. Burma na si nai san dih. Cucaah cun ho kan si poah ah i zuam ko hna usih. Atu cu mi zei paoh hi a ṭhut an ṭhu kho lo. Pastor zong an ṭhu kho lo. Zahom an ṭhu kho lo. CBC USA caah hin atu hi biatak tein thla cam u. Thil lian ngan tuk thil cawlcangh pi lio si caah hin kan ram thlennak nunnak a chuak kho ding si. Cucaah cun kan dihlak in thlacam hna usih ti zong zaangfah kan nawl hna. ECBC kan u kan nau, kan te kan fa, kan nu kan pa, kan zeizong vialte nan cungah kan i lawm. Kan ram cu a rauh hlan ah kum khat le cheu kan kal cang i hmai kan fong ko ti cu mit hmuh kuttong Pathian min in chim ngam si. Nan dihlak cung kan i lawm, kan tei hrimhrim lai. Kan zap ting dir hna la. Na kan kawh thawng kha Bawipa ka thei cang, na kan dawtnak a kan chim. Zumhnak in na sin a kai chin ka duh, na ke hram ah um ka duh. Jesuh a in vailamtahnak kha keimah kha ka neiter tuah. Nei chin, nei chin, nei chin, nei chin ka Bawipa, nei chinter nangmah sinah. Pathian na rian ṭuan awkah ka thleidan, nangmah min in tuah ka duh. Keimah ka thlarau ruahchannak hmu seh, kei ca nangmah nawl siseh. Jesuh a in vailamtahnak kha keimah kha ka neiter tuah. Nei chin, nei chin, nei chin, nei chin ka Bawipa, nei chinter nangmah sinah. Nangmah khi hram ah thla ka cam tikah lawmhnak zeitluk in ka hmu. Kan kawi tuah cio bang tukin ka ni nawn, na ka chawn ahcun ka duh. Jesuh a in vailamtahnak kha keimah kha ka neiter tuah. Nei chin, nei chin, nei chin, nei chin ka Bawipa, nei chinter nangmah sinah. A sung bik dawtnak keimah ka hngal lo, thihnak tiva tannak Lawmhnak bik kha keimah nih ka hmu lai, thluachuahnak ka hmuh tikah. Jesuh a in vailamtahnak kha keimah kha ka neiter tuah. Nei chin, nei chin, nei chin, nei chin ka Bawipa, nei chinter nangmah sinah. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak hung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. A cawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Vialte hna nan cungah kan lung ai lawm. A bik in Pu Duh Cung na cungah kan lung ai lawm. Kan miphun kan ram caah rian nan ṭuan i nan re nan thei nan tha nan i ditnak ah miphun nih thla kan in campi ko hna ti te kha hika hmun in van langhter ka van duh. Kan chat chairman a chimmi kha zaangfahnak te tlawmpal ka van nolh ta lai. Kum 2022 cha general meeting ah kan rak chuahpimi cu Khrihfabu nih hin Khrihfabu chungah leiba mah zat hi kan neih caah hin kan cham khawhnak hnga ding caah mi pakhat rian a ṭuanmi nih zangai kan thawh si ahcun kan cham lai i thong 40 hrawnghrang hi a tang te lai kan cham khawh lomi thong 40 hrawng a tang te lai Khrihfabu nih kum ti tikah thong 40 cu an cham khawh te ko lai ti kha meeting ah agenda kan rak chuahpimi si. Kan cei i hi kan leiba hi ka leiba si ve aho paoh kan leiba pei si cu siseh ti kha hnatlaknak kan nei i mi pakhat nih zanga thawh ding kan rak timh i zanga ceu kan thawh lai i kan a tangmi thong 40 rong Khrihfabu nan cham khawh te lai ti kha biakhiahnak kan rak tuahmi ka si. Asinain atu tiang kan thawh ning kan zoh tikah hin rianṭuanmi hi 140 le 160 240 le 260 karlak kan si ti atu hi kan kan tuakmi si rian a ṭuanmi hi. Ma cu nih kan thawh ahcun kan cham khawh ko lai kan timi ka si i atu a thomi hi kan ruah hna tikah a tho lomi kan tuak hna tikah hin minung za dengmang hi atu hi kan tho rih lo. Cu caan zaangfahnak te kan leiba kan cham kho ne lai lo te. January meeting kan biakhiahnak kan tlinh ne lai lo hi. Zei kan ti hnga? A tho rih lomi pawl kha kan kut van sam hna si law thaw khawh van i zuam cio ko hna si ti te kha sawm kan i duh hna. Ma cu chungah kan lung ai lawmh tukmi cu kan hnu ah ka chim cang kha mu. Leiba kan in cawimi hna chungin cham dingmi nan si ko nain kan nih chung hi Khrihfabu ca kan ṭhathnemnak zei um lo kan tuah khawhmi zeihmanh um lo kha phasa na kan cawimi te kha Pathian rian kan ṭuan va si ve ko seh hong kan cham hlau a kan timi hna nan um tikah khan kan lung ai lawm taktak. Pathian nih thlaw in chuah ko hna seh ti te zong kha kan thlacamnak a si. Zaangfahnak tein a tho rih lomi paohpaoh kha a ren khawhnak tein thawh khawh van i zuam ko hna sih ti te kha Pathian min tein sawm kan duh hna. Tu caan cu zaangfahnak tein chawkhawltu le solo satu ding kha hmai ah rak chuak u law chawkholhnak caan a si lai i Bible ca ka van rel lai. Lungtho tein nan pek lai i nan pek tik zongah nan lung chungin nan uam lai lo. Zeicahtiah zeicahtiah hi caah hin pei Bawipa nan Pathian nih nan rian vialte le nan tuahmi vialte ah thluachuahnak an pek hna lai cu. Zeicahtiah sifakmi hna cu nan ram chungah an dong bal lai lo, an caah Hi nawlbia cu kan pek hna. Ram chung i a ummi nan unau sifak le retheimi hna cu nan kut kaupi in nan samhpiak hna lai. Sukholhnak caan a si lai. Harsatnak vialte kha tuarpi dingin nang kha an hngak ko. Hawi lak ah hawikom ṭha bik, bawi lak ah bawi cungnung cem, sibawi lakah sibawi ngan bik a si. Dawtnak le fahnak ruangah lungre theimi nan um maw? Sibawi ṭha le sizung fu kho loin Jesuh na pawng a um ko. An tuknak mual le hma in Fadawt nang cu damter na si cang. Hawi lak ah hawikom ṭha bik, bawi lak ah bawi cungnung cem, sibawi lakah sibawi ngan bik a si. Mi zei mi hmanh thleidang lo, a phui a penmi paoh taksa thlarau damnak tling an hmu. Leiba cham kho lo ruangah lungre theimi nan um maw? Mi hmai khap lo, mitthli he aa ṭapmi. Jesuh na pawng a um ko, na ca i lai zah bangin Langak te zong an hman piak ko lai. Bawi lak ah hawikom ṭha bik, bawi lak ah bawi cungnung cem, sibawi lak ah sibawi ngan bik a si. Mi zei mi hmanh thleidang lo, a phui a penmi paoh taksa thlarau damnak ding an hmu. Fanu le fapa kong ah lungre theimi nan um maw? Fale ruangah mitthli he aa ṭapmi. Jesuh na pawng a um ko, amah kut ah chan hna hmanh sual ngaihchih in an rak kir ko lai. Hawi lak ah hawikom ṭha bik, bawi lak ah bawi cungnung cem, sibawi lak ah sibawi ngan bik a si. Mi zei mi hmanh thleidang lo, a phui a penmi paoh taksa thlarau damnak ding an hmu. Taksa thlarau. Cam hna la. Van le vawlei zeizong vialte a ser i sermi cungah nawl ngeitu kan biakmi kan Pathian Bawipa tuzing na ṭhawh ṭha ni sunglawi hna Bawipa nangmah nih na kan phakter lawng si loin Bawipa ka Pathian na biakinn thiang chungah Bawipa nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Bawipa nangmah thangṭhatnak kan rak chuah tikah Bawipa kan kan pum lawng si loin kan kan kutput in siseh cheuhra cheukhat in siseh Bawipa building in siseh Bawipa mission in siseh Bawipa a dangdang in siseh Bawipa kan rak putmi vialte hi Bawipa nangmah nih kan cohlan piak law a thiangmi raithawinak. thlacamnak bantukin kan cohlan piak ko. Kan nunnak kan chaw na kut thiang chan buin khamhtu Bawipa na min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Kan dir hna lai i Bible ca rel ding in ka van i sawm hna. Filipi a ngan pathum a hme pakhat in 11 tiang kan rel hna lai. A tlangpi dinnak taktak kan hmu ahcun kan zate hmunkhat ah kan rel ṭi hna lai. A donghnak ah ka u le ka nau hna, Bawipa ah cun i lawm ko u. Hmasa ah ka rak ṭial cangmi thawngṭha kha von zei lo i nanmah an hmu hna hna a si. Thil ṭhalo a tuahmi hna kha i ralring hna u. Nan cuarpar nan i tan awk a si a ti pengmi uiconak kha i ralring hna u. Cuarpar tan taktakmi cu anmah kha si loin kanmah hi pei kan si cu. Pathian Thlarau thawngin Pathian a bia i Khrih Jesuh he aa pehtlaimi nunnak ah aa lawm i lenglei phunglam aa bochan lomi hi pei kan si cu. A ngaingai ti ahcun cu bantuk thil hna aa bochan khomi ka si ve ko. Lenglei phunglam kha bochan khawh a simi a um ahcun cu bantuk ti khawhnak cu tam deuh chinchin ka ngei. Zarhkhat ka si ah cuarpartan ka si. Chuahkehnak lei in Israel mi Benjamin phun Hebru mithiang ka si. Judah mi nawlbia zulhnak lei ah Farasi ka si i ka ṭan tuk lei ah Khrihfabu kha ka hrem. Nawlbia chung thil zulh in din ti ahcun soi awk um lo ka si. Sihmanhsehlaw cu thil vialte ka ca i miaknak ah rel khawhmi hna cu Khrih ruangah sungh ah ka rel dih hna. Cu lawng cu a si lo, a dang vialte zong kha sungh cikcek ah ka rel hna. Cu thil hna nakin a sung deuh tukmi ka Bawipa Khrih Jesuh hngalhnak ruangah cun sungh cikcek ah ka rel hna. Khrih cu ka co khawh nakhnga le amah he cun kan i pehtlaih khawh nakhnga amah ruangah cun zeizong vialte hi ka hlonh dih hna. An dihlak in hmawngtlang ah ka rel hna. Keimah dinnak timi nawlbia zulhnak thawngin hmuhmi phun kha ka ngei ti lo. Atu cu Khrih zumhnak thawngin pekmi dinnak Pathian sinin a ra i zumhnak cungah aa bunhmi dinnak lawng kha ka ngei cang. Ka duhmi cu amah Khrih hngal le a thawhṭhan thawngah ve le temhinnak a ingmi le amah thi bantukin thih ve lawng hi a si cang. Cun kaa ruahchanmi cu thihnak in nunnak ah thawhter ka si lai. Pathian nih thluachuahnak kan pek ko seh. Atu cu hla kan man ngai hna lai. Mission group nih ti hmanh van si lo khin mission upa chungkhar in kan sak lai ti dak si ko hi. Leicung ah zumtu nang le kei kan Bawipa Jesuh Khrih nih ei kho ding theitlai a kan fial. Theitlai lomi hrin ṭhan cu Jesuh lung kan tling lai lo. Thlarau thei ṭha tlai cang usih. Thlarau thei ṭha tlai cang usih. Dawtnak dong lo lianhngannak le sunparnak he a khatmi Jehovah Pathian Bawipa, tuni tu caan tiang na kan hruai kan i lawm na min kan thangṭhat. Bawipa a luan ciami caan kan zoh tikah Bawipa kan Khrihfabu hna ah Bawipa rak hme tein rak thawkmi Khrihfabu si sihmanhsehlaw tuni cu caan hna hin Bawipa hika hmun ah minung a thong hrawnghrang na kan pumh khawmhter khawh ve ca hin Bawipa kan i lawm i Bawipa na min kan thangṭhat ko. Bawipa hika hmun ah hong kan zoh hmanh Bawipa kan pawngkam kam ah ṭihnung ral a phunphun a um sihmanhsehlaw Bawipa na fale hna hi nangmah min in kan zaam lo i Bawipa atu caan ah na tlang thiang a khat cikcek tein kan i khawmh tik ahhin Bawipa kan i lawm nangmah thawng in a si. Bawipa atu bantukin nangmah nih Bawipa hi Khrihfabu hna cu Bawipa hong kan kil hong kan veng law Bawipa nangmah le kar hlang chinmi nangmah le an duh chinmi kan si zungzal khawh nakhnga pakhat cio kan thinlung ah nang rian van ṭuan ko tiah zaangfah kan hal ṭhan rih. Culawng si loin kan pastor le kan hruaitu hna ca zongah thla kan cam. Bawipa kan hruaitu hna hi minung fimnak in pakhat mah a tling bik le a hngal bik le thiam bik zong an si lai lo. Sihmanhsehlaw nangmah na van thuam chin hna law Bawipa hi vialte minung kan hruaitu dingah tlinnak an neih lonak kha zoh loin Bawipa nangmah le kar hlang kho ding la Bawipa thazaang ṭhawnnak na pek hna i Solomon bantukin fimnak na chap hna i cun kan Khrihfabu le Bawipa hika hmun ah khua sami na miphun hawi hna hruaitu ṭha an can khawh nakhnga nangmah nih an thinlung cio pakhat cio ah rian van ṭuan law damnak le fimnak van chap ko hna ti zaangfah kan hal ṭhan rih. Culawng si lo na bik kan pastor te hna ca zong thla kan cam. Bawipa Khrihfabu ca rianṭuantu an si Bawipa a caan ah Bawipa thangchiatnak le mualphonak an innak caan a tampi lai. Hi lio caan zong Bawipa nangmah nih kilveng hna law thazaang ṭhawnnak tu chap chin hna law Bawipa te cun na a Khrihfabu le ram caah Bawipa kar an hlan i Bawipa cun thazaang ṭhawnnak an hmuh i Bawipa teinak an hmuh chin i Bawipa an thangchiatnak le an mualphonak nih thazaang a chap chin khawh nakhnga tu zaangfah kan hal ṭhan. Bawipa an nunnak ca zong thla kan cam nangmah nih kilveng hna umpi hna law Bawipa Khrihfabu a dawi a hruaitu ṭha an can khawh nakhnga nangmah lam hruai ko hna ti zaangfah kan hal ṭhan dih. Culawng silong Bawipa hika hmun ah Bawipa minung kan si bantukin Bawipa kan taksa nih a herhmi riangkawl hawl a herhnak tampi a um hi lio caan zong Bawipa nangmah nih Bawipa a luan ciami caan chungah Bawipa fangkua fanghra tiang an rak otnak ah Bawipa nangmah nih na kan umpi i nihin ahcun na thluachuah rel cawk lo kan hmu i Bawipa minung pakhat ah 20 30 na rian an hmuh ṭuan tikah Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Nangmah thawngin a si Bawipa. Cu bantukin Bawipa hi pin le zongah Bawipa hika hmun cu Bawipa sipuazi ram a si. Bawipa sipuazi tlak tikah Bawipa na fale hna nih kan tem kan tuar lo i Bawipa nangmah khon a thiammi le Bawipa nangmah Bawipa rian thiammi le Bawipa nangmah hngalhchinnak hmailei kan sining theih khawhnak kan neih khawhnak hnga nangmah nih va kan umpi law zaangfahnak kan van hal ko. Cu pinah Bawipa kan fale siangkaimi hna ca zong thla kan cam. Bawipa hika hmun hna cu holh phun ai dannak a si i cawnpiaknak ai dannak ram a si. Bawipa Lailei kan sining zoh tikah Bawipa Lailei hme tein a rak ṭhangchomi a rak ṭhangmi misifak ram kan si. Cu tik cun Bawipa hika ram kan phak tikah hin Bawipa kan thinlung ai let kan ruahnak ai let ti Bawipa kan fale ṭhenkhat hna cu sual forhnak ah an lut i Bawipa zei kan tuah ti hmanh hngal thei loin an duh in an vak. Hi lio caan zong nangmah nih lam hruai hna law Bawipa ticun Bawipa nangmah nih fim van chim hna law hi kan fale hna hi Bawipa kan miphun le kan Khrihfabu le Bawipa kan khua kan ram nih zohchun awk tlak an can khawh nakhnga na Thiang Thlarau in khatlei khatlei van veng hna law Bawipa lam ding zohter hram ko hna ti zaangfah kan hal ṭhan rih. Cu lawng si loin Kawlram lei ah siseh a dangdang ah kan thlahmi hna mission hna le Bawipa rianṭuantu hna caah thla kan cam. Bawipa an cawnnak le an rianṭuannak ah nangmah nih kilveng hna law Bawipa hmailei hmailei zohchun awk a tlakmi Bawipa hruaitu ṭha an can khawh nakhnga pakhat cio nangmah nih an thinlung rian va ṭuan ko tiah zaangfah kan hal. Cu lawng si lo atu lio ah kan ram ah Bawipa buaibainak le tukthahnak in a khat i Bawipa kan miphun hawi a simi le Bawipa kan khua kan ram a simi kan u kan nau hna le kan Bawipa kan ram kan chuak in kehnak hna Bawipa ngaihchiat ai hramnak khat hi lio caan zong na thiang thlarau umpi hna ṭhawnnak pe hna law Bawipa Israel bantukin nangmah nih thazaang an lak i Bawipa nangmah nih umpi hna law cun Bawipa hi an ral hi Bawipa an nunnak ah hrawktu si loin Bawipa nangmah le kar an hlantu a sinak kar an hlan chin khawhnak hnga can khawhnak hnga tu nangmah le lam hruai ko hna. Bawipa kei misual pa nih kan halnak ka aunak aw vialte ka ngaihpiak na Fa Jesuh Khrih min lawng bochan thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Kan Bawipa thihnak in a tho ṭhan, zeizong vialte an i thleng dih cang, vawlei ah. Thi ṭhawnnak cu tei in a um cang, Bawi Jesuh Khrih a zummi hna cu Jesuh bang in thihnak a teitu kan si lai. Khuaruahhar kan khamhtu Kan khamhtu Bawipa min cu Thangṭhat si ko seh thihnak nih Bawipa a tei lo. Tei lo. Thawhṭhannak thawngṭha hmun kip ah Hmun kip ah a thang a zummi nih khamhnak ti cu an hmu lai. Khuaruahhar khamhtu Bawipa cu Thangṭhat si ko seh. Amen. Amen zungzal in. Thangṭhat le glory in um ko seh. Ni thum aa tling ni zingka te ah nurual cu thlam lei an kal i Bawi Jesuh ruak an tonnak puan lawng an rak hmuh. Nu hna cu khuaruahhar thinphang in thlan ah an dir lio tengte ahcun vanmi nih an kawlmi Jesuh cu a tho cang. Khuaruahhar kan khamhtu Bawipa min zungzal in thangṭhat si ko seh thihnak nih a tei lo, tei lo. Thawhṭhannak Kip ah a thang a zummi nih khamhnak ti cu an hmu lai. Khuaruahhar khamhtu Bawipa cu Bawipa cu thangṭhat si ko seh. Amen. Amen zungzal in. Thangṭhat le glory in um ko seh. Vawlei tuanbia kan zoh ṭhan tikah thihnak a tei khotu an um lo. Bawi Jesuh lawng i thihnak teitu Bawi a si. Kan sualnak le kan palhnak vialte vailam cung ah thihpi dih cang. A chintami bia bangin Bawipa a tho cang. Khuaruahhar kan khamhtu Bawipa Kan khamhtu Bawipa min cu thangṭhat si ko seh thihnak nih Bawipa a tei lo. Tei lo. Thawhṭhannak thawngṭha hmun kip ah Hmun kip ah a thang. thawngthanh an ka fialmi um caah ka van dir ṭhan ta. Kan mino pawl nan cungah kan lung ai lawm bak. Pathian nih thlaw in chuah ko hna seh. Kan hla pa hi thaizing kiptu ah a dalim Kawlram lei phan ding si i kan i lawmhpi bak. Kum thok ka te ah kan pale nih ni inn te ah kan in fuh i rian kan i fialmi kha kan cohlang hlah law na daling a phan dih lai lo ti ka ruah. Makha khan nan kan cohlan i thla Khrihfabu nih biatak te kan in campi ruangah na daling hi a phaknak si. Cak deuh le ṭhawng deuh in Khrihfabu ca naa pek a hau ti te kha van chim zong ka duh. Nu le pa hi nan si cio lai, kan si cio ko lai ka zumh. Kan mino pawl chaikhuai ah hla an van remh tikah na fanu ai tel le tel lo na lungput cu ai dang hrimhrim lai. Kan nungak pawl kan fale ruat hmanh u. Chatkhuai ah nai tel i hla na remh ah khin na nu zeitluk dah ai lawmh i na pa zeitluk dah ai lawmh. Na hawinu na hawipa chatkhuai ah an ṭhut lio nang ṭhut zong ṭhut lo pumh zong pum lo nu mah na nu zeitluk dah a ngaihchiat na pa zeitluk dah a ngaihchiat ti kha ruat hna hmanh u. Tuzing ah chatkhuai ah kan ṭhut piakmi kan fanu kan fapa vialte Pathian nih thlawn chuah hna seh. Nan nu le na pa tuzing ah na lawmhtermi hna hi na ca thluachuah a si i Khrihfabu sunglawi tuk in chatkhuai ah na kan sak piakmi hi nan ca thluachuah a si ti te kha hi ka hmun van langhter ka duh i Pathian in hmang chin hna seh Khrihfabu kan caah a sunparnak ding caah Pathian in hmang ko hna seh ti te langhter ka duh. A ra lai dingmi October ni riat kan mino nih innkip ah subu an rak kan khot an rak kan phawtmi kha kan kholh cang lai an kan ti thawng kan i thanh hna. Tam deuh in subu kha rak thlak piak hna law rak semh piak hna u law October ni riat hmaizarh rinni ah kan mino nih subu an kholh cang lai. A caan belte cu Viber ah kan van thanh ṭhan te lai kan van chim ṭhan te lai ti kha kan nu le kan pa le thawng kan i thanh hna. Nan kut rak samh piak hna u. Kan mino hi um hna hlah selaw kan Khrihfabu hi kan cawlcang kho bak lai lo. Kan mino hi kan kut an si, kan ke an si, kan thazaang an si, kan hmur, kan ka, kan lei, kan dang an si i anmah hi kan thazaang taktak an si. Thazaang pe ko hna usih, ṭanpi ko hna usih. Thawngṭha chimtu sawmnak ah zapei bengnak in van sawm ta hna usih. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian hmaisa bik ah min thangṭha si ko seh. Tuchun caan a tlang thiang ah minung tampi nan rak chuak kho i lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Rak chuakmi fanu fapa nan dihlak Bawipa nih thar in thluachuahnak an pe ko hna seh. Tuzing caan ah tuchun caan ah hika ah kai thimmi Baibal cacang ka van rel lai i ka rel dih in kan thawngṭha chim bawmtu ah hika Richard nu Sansan nih solo a kan sakpiak te lai ti te kha van chim ta ka duhmi si. Nih hi lamhlat deuh an um i an rat caan ti tal ah caan kan hman piak ve hna selaw tiah saduhthahnak he ka van sawm te lai. Baibal ca ka van rel colh ko lai. Tuchun tuzan lei kai thimi Baibal cacang Mathai thawngṭha dal ruknak relnak 24 in 28 a si i ka duhnak te ka van rel lai. Cun Luk thawngṭha a si lai. Cun Roman Rom cakuat a si lai. Jeim ah ka van rel te lai. Mathai thawngṭha dal ruknak relnak 24 Ahohmanh bawi pahnih sal nan si kho lai lo. Pakhat kha nan hlawt deuh lai i pakhat kha nan huat deuh lai. Pakhat sinah khan cun zumh awk tlak tein nan um lai i pakhat tu kha zei ah nan rel lai lo. Pathian le tangka cu a rian nan ṭuan kep kho hna lai lo. Cun Luk thawngṭha dal 16nak relnak 33 ka van rel ta lai. Sinum pakhat cu bawi pahnih sal a si kho lo. Pakhat kha a huat lai i pakhat kha a dawt lai. Pakhat sinah zumh awk tlak tein a um lai i pakhat kha zei ah a rel lai lo. Pathian le chawva cu nan bawi ah an pahnih in nan kemh kho hna lai lo tiah a ti. Rom cakuat dal ruknak relnak hleiruknak bawi pakhat khat sinah na nawl ka ngaih lai tiin nan i pek ahcun nannih cu cu bawi a nawl nan, a, nan zulhmi sal cu nan si. Cu bantukin sualnak cu a nawl nan zulh ahcun sualnak sal cu nan si i sualnak nih a chuahpimi cu thihnak a si. Cun cu bantuk ṭhiamṭhiam cun Pathian cu a nawl nan zulh ahcun cu nawlngaihnak nih a chuahpimi cu Pathian he i remnak kha a si. Cun Jeim dal linak relnak palinak zumhawktlak lo minung hna vawlei he i hawikomh hi Pathian he i ral a si ti kha nan hngal lo maw? Vawlei hawikomh si a duhmi paoh nih cun Pathian ral ah an i ser ko. Kan relmi Cathiang Pathian nih kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tu cu solo kan ngeihnak caan si ta rih lai. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzing ka sak dingmi cu Lal Nunpui ah Hrahsel timi nih phuahmi Mizo hla ka thinlung chungah a nung timi hla si i Lai hla in ka rak leh. Zeiruangah ti si ahcun ka duh tuk mah hla te hi a phuahtu pa nih hin Pathian dawtnak hi ka hmurka in ka chim kho lo a ti. Sihmanhsehlaw ka nunnak ah hin Pathian hi a nung ko timi hi ka nunnak hrimhrim nih hin ka teh i a ṭhatnak hi ka cungah hin a lian ngan tuk a ti. I zeizong vialte nak in hin Pathian hi ka duh bik i Pathian caah hin a nungmi si kho ve ning ti hi ka duh tiah ruahchannak in a phuahmi ka thinlung chungah Pathian dawtnak hi a nung ve ko timi hla ka rak sak lai. Van hna nih na lianngannak an langhter. Vawlei le rili hna na ta a si. Vawlei fimnak nih hnin tawn hmanhseh, ka zumhnak cu aa hnin ve bal lai lo. Pa Pathian na ki lianngan an um lo. Pa Pathian nak thil ti kho an um lo. Lei le van i bawi um chun a si. Zeizong sertu, zeizong ngeitu a si. Amah ṭhatnak lakah sa zungzal lai. Ka zummi Bawi nih a thisen sung a ka pek. Ka Bawi a si, ka nun hruaitu le vengtu. zumhnak hi nangmah sin lawng a um. Ka herhmi vialte ngeitu na si. Na dawtnak ka hmu ka te Bawipa. Vawlei hermi kan thilri ṭhumnak na si. Pathian ṭhatnak laka sa zungzal lai. Ka zummi Bawi ni a thisen sung a ka pek. Ka Bawi a si, ka nun hruaitu le vengtu. A nung ka hngal, ka thinlung ah a nung. Ka hmaihngal pi Pathian fa ka si hi. Amah nih ka zeizong te ah ka hngal. Ka nunnak ka lam hruaitu Bawipa, ka nun muru ka hngatchannak a si. Pathian ṭhatnak laka sa zungzal lai. Ka zummi Bawi ni a thisen sung a ka pek. Ka Bawi a si, ka nun hruaitu le vengtu. A nung ka hngal, ka thinlung ah a nung. Ka Bawi a si, ka nun hruaitu le vengtu. A nung ka hngal, ka thinlung ah a nung. Bawipa nih sunparnak ca co ko seh. Kan i lawm taktak. Thla kan cam ta hna lai. Misual a dawi i a kan zohkhenhtu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian. Tuchun tu ni tiang nangmah nih lam na kan hruai na kan kilven i ECBC Khrihfabu mitthli tlaknak ngaihchiatnak chung na kan khamh caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Tuchun caan zongah maw Bawipa hi vial minung na tlang thiang ah rak ra in nangmah thangṭhat kho ding le nangmah hla thiang kan saknak le na bia ngai dingin maw Bawipa kan i tim tuah cang. Maw Bawipa nangmah nih thlaw kan chuah law hi a chimtu a ngaitu kan karlak ah palai ṭha bik ah rak cang law cuticun hi kan phuan lai dingmi na bia zong hi kan dihlak caah thlarau thazaang kan lak khawhnak ah can khawhnak hnga thluachuahnak kan pe ko tiin Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siseh tuchun caan ah kan hnulei zarh ah Biathlam ni a tlak lonak khualipi cucu Jesuh Khrih a si i a liannganmi Pathian zungzal hmunmi Bawipa a sinak nitlaknak a um ti lonak hmun cu kong cu kan chim i cuka hmunhma ah a phan ding le a phan lo ding cucu kan chim. Cu ahcun mi zeidah a kal kho lo ding an si ti ahcun lih a chimmi, thurhnawmmi hna cuka hmunhma ah cun zeitik hmanh ah an phan kho lai lo tiah kan hnulei zarh ah kan chim cang i thawngṭha kan chim i cu he pehpar in tuchun caan ah hika ah van langhter ṭhan ka duhmi cu Mathai thawngṭha nih a chimmi dalruknak 24nak ah ahohmanh bawi pahnih sal nan si kho lai lo pakhat kha nan huat deuh lai i pakhat kha nan dawt deuh lai tiah a timi zawnte hi van peh ka duhmi si. Cucaah cun tuchun caan ah tlangtar bantukin van i ruah hna u sih tiah ka duhmi cu nunnak hi rawl nakin a biapi deuh lo tiah tlangtar bantukin van langhter ka duhmi si. Atu nai kan relmi Baibal cacang ah a tanglei deuh te ah a van langhtermi cu nan nunnak hi rawl nakin a biapi deuh lo maw tiah biahalnak a tuahmi te kha tlangtar bantukin van i ruah hna u sih tiah van sawm hna ka duhmi si. I Mathai thawngṭha Mirang van i hlan ahcun according to Matthew Gospel in kan chim lai caah khan tuzan lei caan ah hika Mathai thawngṭha hi Synoptic Gospel ah ai telmi a si. Culong siloin Gospel timi thawngṭha ai telmi si. Hi Mathai thawngṭha hi Biakam Thar ah a hmasa ai ṭial nain scholar pawl nih cun hi ca hi a hmasa a si deuh lo tiah a timi an um. Zeiruangah ti ahcun Mark thawngṭha chungin lakmi tampi a um caah Mark thawngṭha hi hlah maw a hmasa deuh a si ko rua tiah scholar pawl nih an ti. Sihmanhsehlaw Mark Mathai thawngṭha nih Jesuh Khrih a hmuh ning cu zeitindah a hmuh ti ahcun Jesuh Khrih hi siangpahrang a si tiah a hmuh caah King of King, Lord of Lord tiah a hmuh tikah hin cu siangpahrang a si tiah a hmuhmi a si caah kan biakmi kan Pathian hi siangpahrang vialte lak i siangpahrang a si. Kan hnulei zarh i kan chimmi khualipi ni a tlak ti lonak khua a simi siangpahrang hna lak i siangpahrang a sinak kha a langhter caah hin cu a van langhtermi cu zeiindah a thawk ti ahcun amah i genealogy tiah an ti. A phun thawhkehnak in an van thawk tikah cucu siangpahrang kan ti tikah siangpahrang a sinak kha langhter a hauh caah cucu David siangpahrang in Abraham in a van thawk i cu siangpahrang sinak cu a van langhter. Cu lawng si loin Mathai thawngṭha nih hin a tam u a ṭialmi cu zeidah a si ti ahcun hihi Mathai thawngṭha nih a langhter khunmi pakhat cu zeidah a si ti ahcun testing tiah Mirang nih an ti. Cu testing hneksaknak a si maw si lo tiah a langhter lengmang. Minung kan nunnak ah test kan hauhnak caan a um i langhter kan hauhnak caan tampi a um. Cu ve bantukin siangpahrang a sinak zong hi Mathai thawngṭha nih a van langhter caah cu nih a langhtermi cu dalruknak kan van rel tikah hin ahohmanh nih bawi pahnih sal nan si kho lai lo tiah a ti. Minung kan nunnak ah zumtu kan nunnak ah taksa in kan nung ko sihmanhsehlaw a caan ahcun hika ah kan nunnak ah hin Pathian cu bawi a si, Jesuh Khrih cu khamtu le bawi a si tiah kan cohlan. Kan nunnak nih kan pom ko nain taksa i khua kan sak tikah hin kan nunnak ah thil phun hnih hi a um zungzalmi si. Cu thil phun hnih a ummi ahcun Mathai thawngṭha nih a kan cawnpiakmi cu Ahohmanh nih Bawipa nih sal nan si kho lo tiah a ti. I Jeim thawngṭha Jeim cakuat zongah kan hmuhmi cu zumh awk tlak lo minung hna vawlei he i hawikomh hi Pathian he i ral a si ti kha nan hngal lo maw? Vawlei hawikomh a si, si a duhmi paoh nih cun Pathian ral nan si an siter hna tiah a ti. Cu ve bantukin kan nunnak ah hin zumtu kan si, Pathian ta kan si, Jesuh Khrih cu ka siangpahrang a si tiah nang le kei nih tuchun caan ah kan thinlung in kan phuan cang i cu kan phuanmi ahcun zeidah kan nunnak ah a lut kho ti ahcun kan nunnak ah thil phun hnih phun thum hi a chuak kho. Cucu zeidah a si ti ahcun kan nunnak ah bawi kan i chiahmi cu kan upat i a nawl kan zulh i cucu biapi ah kan chiah i upat zong kan upat i cu lawng si loin a nawl zong kan zulh i asinain pakhat tu cu kan kaltak deuh i pakhat tu cu kan huat deuh i Cathiang nih a chim bantukin na huat deuh lai pakhat kha na dawt deuh lai i pakhat kha na huat deuh lai tiah a ti. Cu ve bantukin kan nunnak ah hin kan huatmi a um i kan dawt deuhmi a um i kan nun chung vialte ah cucu ai ṭhen kho lomi si. Asinain nang le kei nih tuchun caan ah van i ruah hna usih tiah kan sawm duhmi hna cu Hika vawlei thil a simi vawlei he i hawikomhnak a duhmi cu Pathian ral nan si tiah a kan ti. Cu vawlei he tiah kan timi cu vawlei i a hmuhsakmi cu hi vawlei cung i a ummi thil le ri a si ko. Cu vawlei cung i a ummi thil le ri kan nunnak ah nifatin kan nunnak ah hin kan duh ngaingaimi, kan dawt ngaingaimi, kan tlaihchan ngaingaimi thil hi a um ṭheo tawn. Kanmah zong Pathian rianṭuan kan si nain kan thinlung ah thil a ummi hika US kan phak ah kan herh ngaingaimi cu zeidah a si ti ahcun mawṭawka kal umnak caah a si. Rianṭuan kan duhnak ah mawṭaw a herh i chawlehnak ah mawṭaw kan herh i bazar kalnak ah mawṭaw kan herh i cu ahcun zeidah mawṭaw cawk kha kan thinlung ah a um pah i cu lio ahcun online in mawṭaw ka van zoh i zei mawṭaw dah a ṭha hnga tiah saduh ka that ve i cu saduh ka thahnak ahcun ka uar ngaingaimi mawṭaw pakhat te cu Honda mawṭaw a simi Fit timi te khi a hme nawnmi te tawimi te khi ka uar ngaingai i hite ka kawl lai ka ti i cucu online ka van kawl i Ka van kawl, ka van kawl i ka mitthlam in ka van suai i khoika ah dah um hnga ka ti. Lam mi ka van chuah motor dang i kai mongh ko zongah lam i ka chuah ah hin zeidah ka mit ah ai tong ti ahcun cu Honda Fit motor te cu si. Ka kalnak paoh hin ka kam i a hongmi motor kha cu motor lawng te cu a si rua tiah ka ruah. Cu lio i ka thinlung chungah a ummi cu zeidah a si ti ahcun cu motor cawk kai timhmi te cu si. Cu motor cawk kai timhmi nih khan ka thinlung ah hin hmunhma a lak i cu lawng te cu ka kalnak hmunhma ah hin ka mit in ka hmu i ka thinlung in ka hmu i a hei caw kho ning law hei nei ning law timi thinlung khi ka nei ṭheo. Cu lio caan ah cun atu kan chimmi kan thinlung chungah bawi kan timi kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih kha a um maw ti ahcun a um lo ti cu ka ti lo nain khanak in zeidah ka ruah deuh ti ahcun cu ka cawk dingmi motorka te cu si. Nanmah zong nan si cio lai dah tiah zumhnak ka nei. Aho cio paoh kan ruahmi paoh khi kan thinlung kan ruahmi khi kan mit in kan hmuh i kan thinlung in kan hmuh i cucu kan nunnak ah hin a nung tawn. Kan nunnak ah lam a kan hruaitu si. Cu ve bantukin tuchun caan ah nang le kei zumtu hna Efesa cakuat nih a kan cawnpiakmi cu atu kan caan hi caan chia a si i caan ṭha nan neih lio te ah Pathian thangṭhat ko u, caan ṭha hman zia thiam u tiah a kan ti. Cucaah cun tuchun tuzan lei caan ah zumtu unau hawikom dawt zumtu kan dihlak nih tu caan lei caan ah ruat hna u sih tiah kan sawm duhmi hna cu kan thinlung chungah a ummi hika a ummi kan thinlung chung i a ummi vialte hi cu vialte cu hi kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih nakin a hmasa deuh ah na chiah si ahcun cucu na bawi a si. Cucu na bawi a si i Jesuh Khrih nakin cu na ruah deuhmi ka ruah deuhmi cu kan thinlung chungah bawi ah ai chiahmi minung zumtu kan si. Cucaah cun cu kan bawi a simi cu a caan ah cun kan huat deuh lai i a caan ah cun kan dawt deuh lai i kan dawt deuh paoh le kan zulh deuh lai, kan tlaihchan deuh lai i kar kan hlanpi lai. Cucaah cun hika ah Jeim cakuat nih a kan cawnpiakmi zumh awk tlak lo minung hna tiah a kan tinak a si. Pathian fa kan si, zumtu kan si. Asinain Jeim cakuat ah kan hmuhmi cu zumh awk tlak lo minung hna tiah Pathian nih Cathiang nih a kan ti. Zei ruangah dah zumh awk tlak lo a kan ti ti ahcun atu kan chim bantukin kan thinlung chungah kan ruahmi kan thinlung chungah a ummi thil vialte kha hmai ah kan suan tikah cun Pathian fa hlah maw kan si rua tiah kan ti ko nain hika Pathian nih a kan timi cu zumh awk tlak lo minung hna a kan ti. Minung kan si chung paoh cucu ai ṭhen kho lomi si. Cu ai ṭhen kho lomi ahcun khua sami kan si. Pathian nih a kan duhpiakmi cu zeidah a si tiah cun Pathian mithmai ah Pathian hmuhnak in zumh awk a tlakmi kan thinlung chungah Jesuh Khrih kha a zungzal in bawi ah a chiami, a zungzal in Pathian ah a chiami zumtu kan si hi Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Cucaah cun zumh awk tlak lo minung hna tiah a kan ti. Zumh awk kan tlak le tlak lo Pathian mithmai ah tuchun ah nang le kei van i check ṭhan hna u sih ti kan sawm hna. Hi a caan ahcun hi vawlei cung i khua kan sak tikah American cu kan theih cia bantukin sipuazi a ṭhatnak, business a ṭhatnak hmunhma ah kan um. Kan phaisa hi Pathian nih thlaw a chuah i American cozah nih phaisa ah an ṭialmi cu Zeidah a si ti ahcun Pathian kan i bochan tiah ca an ṭial i hi dollar hi atu lio kan Kawlram phaisa le bangin cun dollar 100 hi tingthum tingli a phanh caan a um i a hlawk taktak khattelei kam ahcun cucaah cun tu chun caan ah hin nang le kei cu thilri kan thinlung chung i a um tuk a si ahcun Cu lei kam i kar kan hlan a si ahcun nang le kei hika zumh awk tlak lo minung hna tiah a kan timi si. A van pehmi cu vawlei he hawikomh hi Pathian he ral a si ti kha nan hngal lo maw? Zumtu hawidawt nu le pa hna, tuchun caan ah nang le kei kan nunnak ah aho he dah kan i komh deuh, aho he dah kan ṭhutṭi deuh, aho he dah kar kan hlanṭi deuh, Hika zarhpini ah cun Pathian biakinn ah kan phan. Asinain nikhat te a si ko nain Pathian he kan i hawikom kho maw? Pathian he hmunkhat ah khua kan sa kho maw? Pathian he Pathian kha ka thangṭhat kho maw tiah van i check ṭhan hna u sih law minung kan thinlung cu zeidah a lo ti ahcun kan ṭhut cuahmah ko hmanh ah atu kan ngaih cuahmah ko hmanh ah kan thinlung cu khi hmun dangpi ah a um khomi si. Cucu Pathian kha ayung na sei maw? Pathian kha Pathian he kar nan hlangṭi maw ti kha van hal hna ka duhmi si. I Rangkun i ca ka chimh lio ah ka chim cang ka van nolh ṭhan lai. Siangngakchia nu pakhat cu a ka zoh ko nain ca ka chim cuahmah i a ka zoh ko ti hin a ka zoh. I amah zong kha honest tein bia a ka leh i hey ka chimmi na ngai maw ka ti a timi cu a ka zoh ko hlah maw tiah ka ruah ko nain a ngaih ko rua tiah ka ruah ko nain kha lio caan ah khan a mit cu ai au a takpum cu ka hmai ah a um ko nain a thin le a lung cu khoika ah dah um ti ahcun tlangval he panchian ah an rak i ching. I hei khoika dah tiah bia ka van hal tikah cun ka bia na ngai maw ka chimmi na thei maw ka ti a van ka lehmi cu thei lah ti ziah na ka zoh ko ṭung ziah na um ko ṭung zeitindah na theih lo ning tiah ka ti tikah seihku ka zi nih imagination ka nei i cucu khoika ah dah ka kal ti ahcun panchian ah khua kan sa e ti. Cu ve bantukin tu chun caan ah nang le kei biakinn ah cun kan ra ko nain biakinn ah Pathian kan thangṭhat ko nain Pathian hla kan sa ko nain nang le kei na thinlung khoika dah um? Cu na thinlung cu hi Jesuh Khrih si loin na thinlung le Jesuh Khrih i hawikomh si loin aho he dah nan hawikomh aho he dah khua nan sak ṭi ti kha tuchun caan ah ruah caan a za cang. Zei ruangah ti ahcun kan hnulei zarh ah kan chimmi cu khualipi cu ni a tlak lonak khualipi a si i cu khualipi cu zungzal nunnak a neimi kan biakmi kan Pathian a liannganmi Pathian tuufano a si e tiah kan chim kha. Cu tuufano sin i a um dingmi a kal dingmi zumh awk tlak a simi cu tuchun caan ah nang le kei hi sal pahnih sal a simi nih bawi pahnih an i cit khawh lo bantukin na nunnak ah hin Pathian maw nai thim deuh lai maw hi vawlei i chaw le va bawi dah nai thim lai timi hi tuchun caan ah van langhter ka duhmi si. I kan Khrihfabu ah van tuak usih law atu lio hi cozah atu Donald Trump a um lio ah kan rian a ṭha ngai hna. Footstep zung zong ah kal a hau ti lo. Kan rianṭuanmi te kan i khimh hna Pathian dawtnak thawngin atu zong thlacamtu nih thlacam bantukin kan phakka cio ahcun nazi pakhat ah fangriat fangkua in kan ṭuan cio hna i atu ah aho paoh hi fangkul reng lo kan si tak hna i Pathian thawng a si. I Donald Trump a um lio a um hlan deuh te ah California ah tapeih an hmo i demonstrate an tuah i cucu zeidah a si ti ahcun rianṭuanmi nazi pakhat ah fangriat fangkua fanghra a si lio ah khan demonstrate an tuahmi cu zeidah a si ti ahcun minung pakhat 1 hour i kan ṭuanmi hi 15 tal a si lo ahcun kan pawcawmnak ah a ngah lo tiah tapeih an rak hmo i hi keimah ruah in ka ruat ve i A kan rianṭuanmi nazi pakhat ah 15 cozah nih hei kan pe hna seh law company nih hei kan pe hna seh law nikhat ah nazi pariat kan ṭuan pahra kan ṭuan va si kaw zeitindah kan pek cawk hnga ti khi a laituak in ka tuak tikah cun a har ngaimi khi a si. Asinain atu ahcun nang le kei van i tuak u sih law nazi pakhat ah dollar fangkul cung nang lo ang hmumi lawngte kan si. Cucu Pathian nih thil a ti khawh lomi um lo. Asinain cu nakin cun kan i za ti lo i atu ah hin zeidah kar kan hlan deuh ti ahcun kan pil deuhdeuh kan pil deuhdeuh cang. Kan thinlung nih khakha a pilter deuhdeuh a pilter deuhdeuh kan i za hlei lo kan i za hlei lo. Bawipa cuzat ka hmuh a si ahcun cuti bak cun tiah Pathian hi promise kan rak pek i asinain atu ahcun kan hmuh taktak ko nain cu zong cu kan i za hlei lo. Kan i zat hlei lo tikah hin kan nunnak ah hin zeidah a um ti ahcun Mathai thawngṭha dalruknak 24 ah kan hmuhmi cu ahohmanh bawi pahnih sal an si kho lo. Tuchun caan ah zumtu unau hawidawt hna van i tuak hna u sih law zumtu kan si Khrihfa kan si i kan nunnak ah hin kan thinlung chungah hin aho hi dah bawi a si ti kha tuchun caan ah van i ruat hna u sih ti van sawm hna ka duhmi si. Luke thawngṭha kan hmuhmi sinum pakhat cu bawi pahnih sal a si kho lo. Pakhat kha a huat lai i pakhat kha a dawt lai. Pakhat sinah zumh awk tlak tein a um lai i pakhat kha zei ah a rel lai lo. Pathian le chawva cu nan bawi ah an pahnih in nan kemh kho hna lai lo tiah a ti. Luke thawngṭha kan hmuhmi ah hika sinum nih bawi pahnih sal a si khawh lo zia kha hika a kan cawnpiak i a donghnak ah a ti ṭhanmi cu kan thinlung chungah Pathian Pathian kan ti i kan tuahsermi kha phundang a si sual nak hnga lo Pathian le chawva cu nan bawi ah an pahnih in nan kemh kho hna lai lo tiah a ti. Tuchun caan ah zumtu unau hawidawt hna kan thinlung chungah zeidah a um deuh? Pathian maw um deuh? Chawva dah? Hi sal pahnih sal pakhat nih bawi pahnih kan kemh khawh lo zia hi Cathiang nih a kan cawnpiak i kan nunnak ah biatak tein van i ruat ṭhan hna u sih law hika Rom cakuat nih a kan tipimi cu a kan chimhmi cu bawi pakhat khat sinah a nawl kan ngaih lai tiin nan i pek ahcun nannih cu cu bawi a nawl nan a zulmi sal cu nan si. Kan biakmi kan Pathian, nangmah na nawl kan zulh ko lai, nangmah na duhnak te ka tuah ko lai, nangmah sin te ah ka um ko lai tiah bia kan i kam a si ahcun cu nawl a zulmi sal na si ti. Jesuh Khrih i sal na si si ahcun Jesuh Khrih nawl kha a zulmi na si ko lai. Cu bantuk sualnak cu a nawl nan zulh ahcun sualnak sal cu nan si i sualnak nih a chuahpimi cu thihnak a si. Ti. Bawi Pathian sal na si si ahcun khattelei kam i a ummi sualnak sal cu na si lo i asinain sualnak sal i a ṭhu dirmi na si si ahcun cu sal cu thihnak a si tiah a ti. Cu ve bantukin tuchun caan ah nang le kei kan thinlung ah zeidah usa kan pek deuh? Zeidah priority kan pek deuh? Zeidah the first place ah kan chiah deuh timi kha tuchun caan ah sawm kan duhmi hna a si. I cu kan thinlung chung i a chuakmi. Pathian nakin usa kan pek deuhmi, Pathian nakin priority kan pek deuhmi thil cu nangmah i keimah i ka bawi cu a si. Cucaah cun tuchun caan ah nang le kei kan nunnak ah zei khi dah nang nih bawi ah nai chiah? Bawi pahnih sal cu kan si kho lo. Kan bawi pakhat cu Pathian a si si ahcun kan huat deuhmi cu sualnak cu a si lai. Sualnak sal kan si si ahcun cu kan sal nawl cu kan zul lai i cu kan sualnak sal i a tangmi kan si ahcun nang le kei chanhchuah a haumi kan si ti kha hika ah van langhter ka duhmi si. Hi sualnak sal cu nan si i sualnak nih a chuahpimi cu thihnak a si. Cun cu bantuk ṭhiamṭhiam cun Pathian a nawl nan zulh ahcun cu nawlngaihnak nih a chuahpimi cu Pathian he remnak kha a si. Tuchun caan ah Pathian le nangmah kan i rem khawh i zumtu kan i rem a si ahcun cu khualipi ahcun a phanmi nang le kei zumtu kan si lai. Pathian he rualremnak a kan tuahpiaktu cu ahodah a si ti ahcun kan biakmi kan Pathian Fapa Jesuh Khrih thawngin Pathian he remnak nang le kei kan hmuhnak a si. Pathian cu a thiang tukmi a si. Nang le kei cu misual kan si. Kan thinlung in sualnak lawngte kar a hlangmi kan si caah cu kar kan hlannak in cun Pathian nih a kan dawt caah thih a kan senh lo caah Pathian nih tlau lai kha a kan sian lo caah a fapa ngeihchunte kha a kan pek i cu a fapa ngeihchunte a kan pekmi Jesuh Khrih thawngin tuchun caan ah cu Jesuh Khrih cu nang le kei nih kan zumh i kan i bochan i a nawl kan zulh a si ahcun Pa Pathian he remnak a kan tuahtertu a kan tuahpiaktu cu kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih hi a si ti kha hika nih a langhtermi si. Cucaah cun tuchun caan ah nang le kei kan thinlung chungah ahodah bawi ah na chiah lai? Cu bawi na chiahmi Jesuh Khrih a si ahcun kan hnulei zarh i kan chimmi nitlak a um ti lonak tuufano sinah nang le kei member kan si. Asinain hi vawlei sal kan si si ahcun cu sal cu nang le kei nih kan zulh a si ahcun thihnak lam a kan hruaitu a si ko lai. Hi a donghnak ah tahchunhnak tuanbia te van chim ta ka duhmi si. Cucu zeidah a si ti ahcun hi American i scholar zong a si i commentary zong a ṭialmi cucu kan chim cang i van lak ṭhan ka duhmi si. Cu pa cu a tlanval lio ah nungak a nei ve i aho cio paoh nu kan si ah pa kan si ah nungak tlangval kan si ahcun nungak neih phung tlangval neih phung a si. Nungak a nei ve i minthang evangelist a si, catial thiam zong a si. Cu pa cu a nunnak ah nungak a nei i a nungak he an i ching i cuka hmunhma te ah cun kan i tong lai tiah appointment an tuah i cu appointment an tuahnak ah cun a nungak nih a rak hngah zirziar i a nungak nih cun a telephone a zoh lengmang, nazi a zoh lengmang, a tlangval pa cu a ra kho lo i cu lio caan te ah cun a tlangval pa cu minthang thawngṭha chim minthang a si tikah Khrihfabu pakhat nih thawngṭha chim an sawm i cu lio ah cun a nungak nu kha thawngthanh ti loin cu thawngṭha chimnak ah cun Pathian rianṭuannak ah a kal i a nungak nu he an i pehtlaihnak an i chingnak ah cun a va phan kho ti lo. A nungak nu cu a thinhang taktak, a thinhang taktak. A phan kho ti lo, a thinhang tuk i cu a thinhannak cun a nungak nu nih cun za cang seh, nangmah he i pehtlaih zong ka duh ti lo. Zei ruangah ti ahcun hi tluk i a biapimi tiah ka ruahmi ah na ra duh lo, na ra kho lo tiah a nungak nu nih cun a ti. A tlangval pa nih cun heh tiah phisin kan ti lai cu thil sining kha va ruah kha ai tim. Si ko hmanh selaw nu nih cun a duh lo i chawnh zong a duh ti lo. Hi cu chawnh zong a duh lo lio ah cun tlangval pa zeiti ti awk a thei ti lo i cuti si ahcun nangmah cu a pahnihnak na si, si na duh a si ahcun a pahnihnak i si na duh si ahcun kan ṭhit lai tiah a van ti tikah cun nungak nu nih cun a thin hang chinchin. Zei e keimah cu maw nungak a pahnihnak siter cu na ka timh, a pakhatnak si lawng ka duh ti kha a thinlung chungah thinhannak in a khat cang. Cu ahcun nungak nu nih cun a van ngaih deuh i a pahnihnak si na duh ahcun tiah kan timi hi kha i kan i ching lio i ka rat khawh lomi te kha zeidah a si ti ahcun Pathian hi pakhatnak ah ka chiah caah atu nai i kan timi a pahnihnak i na duh si ahcun kan ṭhit ko lai tiah kan timi kha Pathian hi kan nunnak ah pakhatnak a si. Kei i ka bawi cu Pathian a si caah cu ruangah cun nang cu pahnihnak na duh ahcun kan tinak si tiah a ti. A nungak nu nih cun khua a van ruat ve. Pathian pakhatnak ah a chiami minung cu hmai ka hoih ṭhan awk a si ko, ka komh ṭhan awk a si ko tiah a van ruah tikah cun cu nu le cu pa cu hmunkhat ah khua an sa ṭi ti kha a tuanbia kan hmuhmi si. Ka chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun tuchun caan ah nang le kei zumtu Khrihfa kan dihlak nih kan thinlung chungah bawi pahnih sal kan si kho lo i nang le kei hi vawlei cung i sal a simi chaw le va hna maw kan thinlung chungah kan chia tuk sual maw? Hi chia tuk si loin kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih tu hi kan thinlung chungah a pakhatnak kan chiah si ahcun cu nih cun zungzal a muih ti lonak hmun ah kar a kan hlanpitu zungzal amah sinah a kan phakpitu kan bawi cu a si ko lai ti kha tuchun caan ah kan ruah khawh tawk siseh law kan i ruahmi cathiang siseh kan chim khawhmi a biathiang kan dihlak caah Bawipa nih tharin thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuchun thawngṭha kan theihmi nih a kan lawmhter. Cung he tang he caan a hmangmi nan zate nan cungah kan lungai lawm Pathian nih thlaw kan chuah ko seh. Tuchun ah lamhlat in lamnai in Pathian a thangṭhatṭimi nan zate Pathian nih thlawn chuah hna seh law lamhlat member lamnai member nan zate Pathian nih daihnak hnangamnak lawmhnak in lam an hruai hna seh. A ra lai dingmi Pathian nih ni ni tu bantuk caan ah hin lunglawm tein kan tong ṭhan te hna lai. Atu cu Bawipa zanriah hmannak in caan kan pe hna lai.